Jotono lamsogo hen hai diporjora ni blog tini ni blog khabale no interesting tam ni himale chini langma ni kok eba khai chini tong thai cha thai rock ni kok norok bai share khlainyam sungo bekhani kok inke nai nai di omong kha chini thai ta ani logi song borok ni asai song jotoni slai kusubo inke ani logi song to jora kaisa bo X-Men Fauji chakri khlai tongmani inke 1996 o volunteer retire phaika inke bobai malai mani to ang 1989 no Tripura o phaika naidi a jora rogo o thai rok no haino khalike tonkha mani munsabo kaya ang a jora rogo belai khano trai ang to phono bono sa sawi riu hai phono ani logi song khakaya ke o thai rok a jora rogo tomungno kwai nini segon bufang eba khai bufang kaham eba khai kabangma manui kaimano lichi nini thailik nini potrepot kaimano a jora rogo tomungno kaikha hangke tini chung amti hai struggle khanya nangla khamu ani busarok pori tongphru busuk struggle khema porikha chini life busuk struggle ma khaika busarok bo 5 jon tongo hingke a kasarok busa no mane busa kusu asai pru chung belai khano struggle ma khaika bono mothangna bagai a jora rokni kok no muitu mangkhai belai khano bukha dunubu hingke naidi o thai rok ase kabangma tongoi se manui munsabo kaya ni bagai no tini iko tabuk se jora mane bura ni jora o se tabuk se kaina nayo hingke tabuk already se chung bura burchi thanga hingke chin busarok phono macha sithung hne tabuk se kaina nayo orot pam bufang palm oil dehin abo kaina nayo te nini kwai rok kisamisa kaijak hingke tabuk janai di busarok phono macha situ hnai hingke bonbai no jara chunghai amtui tomungno amtui hai thai tongkha hingke ereng mane haino khali ta tondi kaidi norok next on 10 বছর ni pore phono norok kaham bathai ma chawano naidi ani logi song kok khnayan bagai tabuk chung mane tabuk se bo wansugui kosto khlai tabuk burani jorao se iko tabuk se pukri rok khuro agi khe o thai rok no bo mane morok seria mane dam seria ta khakaya hingke ang to buri tutui chrai bo chikon ani chrai siko ang bo ang to sajao haiphono ani logi song khakaya ta hingke chung a kasarop chung kabama chini life ni struggle kabama nukha hingke tomuno omo bufang wafang bai kuplung hingke chung struggle nuk mangla khamu chung chini borok no taibu chubai mang khamu chini borok no chini bufang wafang chini buthai phol phokla phalma bai no chini borok no taibu chubai mang khamu haino chung jaga phaloi chini borok no chubai tongo je manchak abo to bukuk bai chawoi abo chabaya abo kaitor ishor simisi saimannai hingke bon bagai no kaitor chungno khairukma bagai no chung kaham kurung tongjau tabuk mane struggle missing phono struggle ya mane chung chini life no tongdrop kaham kurung khe tongdrop mane chung tongjau kaitor ni hamari bai kaham kurung khlai no ruk suk yakagoi mane amtui hai green bagai no tabuk chung kaham kurung tongo jora kaisa 96 ro ani chrai kusu asai pru belai khano chung struggle engkha chung CMC hospital busuk ma laisuka busuk ma phaika pension phai drop abobo inke yak ulokai to amtui kunu struggle kotor krui busarong no porithani ingko thani kaithani ingko thani apu se chini struggle hingke norok nai chongma bagai jotono belai hambai।